adab lah. Adab kita belajar di rumah. Minta apa namanya, kita jangan bercakap sama dia pun, dan jangan bertanya dengan guru dengan apa dia. Kita dengar macam mana yang pernah berlaku di tempat mursyid narkin kita. Karena majlis itu dua, satu majlis talqin, kedua majlis baiat. Baiat itu kita berjanji dengan Allah dan Rasul untuk setia mengamalkan ucapan la ilaha illallah. Dia baiat. Dan tadi berjanji kita tidak akan mungkin. Bangsa Pak mungkin mengucap Allah ya, nya akan jadi orang yang kembali menjadi murtad. Walhamdulillah. Dan jadi apa? Pakaya panggil ikhwan sawak tu tak betul. Panggil ya saya ada abahan mengajar macam kempen. Ya. Kita belajar dengan agak guru. Indo baca tarekat. Belajar dekat orang yang bukan minat diajar. Nah tu bakal main rindo. Si ada orang beri pahala dengan kita apa namanya orang yang datang. Makin waya kelas betul kita berdosa juga ngikutnya. Bukan jadi kempen kita waya si mengamal lagi berdosa kita. Ingat bangsa apa bakal ngimpen, orang di kempen tak siap akan belajar, orang yang ngimpen kongsi dosa dengan orang kena kempen. Banyak. Jangan. Apa kata Abah Anu? Barangkali ada orang ingin berhajat untuk mengamal tarekat tu, tolong ajar bagi pihak saya. Orang isi ingin jangan dikempit. Ini udah Islam. Ini udah beriman. Ada pengamal tu untuk memperelokkan lagi, mengiaskan iman kita. Ya tu yang kita ngamal tarekat tu. Kalau wayah kafir masuk Islam dikempit, ya okey dapat pahala. Tak saya Islam tu kita dapat pahala. Tu lain, wayah udah dapat dia ucap. Dah tahu dia kempen untuk zikir. Nya semangat. Kasihannya si mau, memang dia si suka. Wayah Abang Madah dalam surat tu mari tahu. Dalam surat adanya Madah ya. Apa katanya di situ, apa namanya? Untuk membantu kami untuk membantu ulama imam, membantu talqin zikir tarekat Qadar Naqsabandiyah katanya terhadap orang-orang yang memerlukan. Itu masih perlu diajak kita, ayo kita nak gaul apa belajar tarekat. Bukan sia baca tarekat tu bukan rasa makan, rasa minum, selalan tak apa. Peringkat mulanya senang apa-apa kecuali kita ada duit hidayah baru kita merasa apa-apa. Merasa tenang, merasa peluang, merasa bahagia. Banyak situ. Macam mana kita mendengar hanya, ada orang masuk jauh, tolong ajaklah. Saya macam waktu nak betul. Dan lagi ilmu tu, saya datang situ tahun apa namanya 85. Tahun 2-3 tahun tang situ belum ada seorang orang datang. Yang jual orderan lain Pak Said. Pak Said Bapa Agong kan? Nya yang kenal saya. Yang berdagangan Pak Jalil saya. Ada wakil abah ada kucing tu. Siapa? Padahal saya dah kenal kan? Pak Jalil dah kenal. Ajar nak Aisyah. Apa katanya? Apa kata? Ajar. Yalah sudah pergi agak saya di kuartal itu lintang lah. Bawa saya pergi ke situ. Yang sebenarnya ahli tarekat di Sarawak yang saya tahu lah kurang daripada 10,000 lah. Banyak. Iaitu geng-geng kita yang setia aja, yang selalu ngikut Muhammad. Isi bos setia tapi dah meninggal semua sila. Katanya sama umur saya, kadang-kadang banyak tu ada saya dah meninggal. Berapa orang dia hidup? Ini sudah habis, dekat habis lah. Biasa mana bila lagi kita tapi dah sibuk ngajar. Sebenarnya kita ada tak kepingin kalau kita dengan masyarakat itu kita udah paham tentunya yang ada ya. Artinya pada saya untuk membantu memberikan talqin zikir tarekat Qadar Naqsabandiyah terhadap orang-orang yang memerlukan dengan pertimbangan. Dipertimbang dulu.
Waktu pada mana enggak. Udah ada belajar Tuhan itu enggak. Itu dia kata mau dengan pertimbangan. Coba itu terima ya. Satu yang dalam pertimbangannya untuk mereka yang tidak mampu pergi ke Suralaya karena sakit. Dipertimbanglah, boleh terkait. Kedua apa? Membimbing pelaksanaan dengan sungguh-sungguh kepada orang yang memerlukan tarekat Naqsyabandiyah dengan segala ilmu ini wakil terkini. Ya lalu di mana orang ada ilmu dia angkat ilmu terkini, apa ada kerjaan? Ini mana situ? Bayangkan waktu saya diangkat, saya bertengkar dengan Pak Jin pada kawian diangkat apa? Aku sedia ilmu. Sebenarnya macam ni kau nak nanti lalu simpah apa katanya? Kau masih muda, umur lagi ada, belajarlah. Baik banget. Saya ada seorang malam sampai 2-3 tahun. Waktu ia akan ibu anak semasa kecil. Nyelaknya kat situ, kamu di sana tinggal sunun. Nakkah apa namanya ni? Sedih juga saya tinggal. Oh sampai juga tangkap no. Kata tangkap no. Okey dia kita gaji kita akan memang kita sini berapa lama kita suka berada di Suralaya untuk mempertingkatkan ilmu. Di situ. Pengguna ilmu tu bukan macam ilmu nyaman-nyaman dah. Ya kita latih. Baik doa mereka. Kalau ada orang nak belajar tu ditanya oleh Syekh, orang tu secara sulukah atau secara tabarruk? Biasanya disuluk. Disuluk macam kami ya 10 hari 10 malam disuluk. Tak boleh keluar tempat suluk yang makan dia siap diberi. Nak ada orang tu kami dah makan pagi, makan malam, makan siang semua diberi makan dia siap. Dan malam mesti bangun jam 2:30 mandi. Pakai mandi yang sunat, macam-macam jenis yang sunat dikerjakan. Siang hari dengar ceramah di kuliah, di penjelasan ilmu tu ya banyak belasan orang kami pergilah di kepala lah Menurut Jali sekretari makai duit apa namanya belanja masjid itu pergi ya. Sampai yang pergi yang mufti disuruh ada ketua menteri. Padahal kami sampai pergi sini bersama dengan Abang Cikgu Johari dengan si Abang Supian. Iyalah Abang Supian kena uji. Nya ilmu ni keramah, mulia ilmu ya. Nya si suka dengar orang berzikir berteriak. Jom saya sini. Saya tengok malam dok. Nak kena awal, kalau masih kena lah kita ada. Tengah balik. Bismillahirrahmanirrahim. Apa namanya? Dalam bahasa tarekat tu kita harus faham. Selalu orang nyebut kata-kata apa? Tawassul. Apa arti tawassul juga? Tawassul itu artinya kita beramal ilmu untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Ta'ala dengan amalan yang soleh. Itu arti tawassul. Kita ingat. Kalau ni apa arti tawassul itu? Kita yang beramal untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Ta'ala dengan amalan yang soleh. Kalau amalan si soleh, jangan amalan yang ada dengan masyarakat, ya si soleh namanya. Yang membawa kepada mendekatkan diri kita kepada Allah SWT, ya arti tawassul. Perkataan daripada perkataan tawassala, ya tawassulan. Nah, ya arti tawassul. Kalau nak isu, apa arti tawassul? Kita beramal untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Ta'ala dengan mengajarkan amalan yang soleh. Apa yang soleh? Yang tiada unsur syirik, yang tiada unsur riya,
semua ada dan semata-mata kalau saya digalakkan tawassul namanya. Kalau ni apa arti tawassul? Tawassul ni macam ni menyelafaz tawassul. Perkataan ilah, perkataan jenuh dengan ilah-ilah, tawassul lah ya. Nak oleh ditentang oleh Wahabi. Lalu menyebut ila hadratin Nabi Mustafa, menghadap kehadapan Nabi yang terpilih. Ya, apa itu ilah ya? Ilah itu menghadap kepada hadrah. Ilah yang menghadap kehadrat Nabi yang mulia. Yang artinya semua ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ingat yang nak tahu detail saya jangan bertanya doktor tu ya. Jangan bertanya. Lepas saya baca doa sudah, lepas saya ceramah hadas saya baca doa, lepas saya buat kita tanya. Jangan ditanya waktu saya penjelasan. Udah jadi menjadi dialog namanya. Dialog zikir. Jadi ingat ya. Menjadi bukan milih dialog. Dengar dialog semua gitu. Faham tak faham dengar dialog. Habis ya kelak baru kita tanya. Habis selesai baca doa, baru tanya. Ada kadang-kadang family itu buruk saya tanya. Oleh kerana berfamily dengan saya, lalu saya soal lah, saya nak macam dah batal lah majlis ya. Saya ajar juga lah. Saya kata, oh batal-batal. Saya ajar. Banyak sih jadi. Kadang-kadang ada je teman-teman yang masa aku dekat dengan guru tu. Lalu soal saya berkata, habis batal. Banyak batal. Dalam 10 kali menalkin, boleh adik 6-7 kali ya batal. Tapi saya malah batal dah banyak kejati. Kena batal ya, bukan batal dengan jadi dosa. Batal di segi tertib menalkinkan orang. Kalau sebab Abah Nun apa namanya ni, si ada menjadi sebelah kakak. Lepas subuh, kalau kita sudah berapa puluh, berapa ratus duduk di depan mimbar, kemudian apa namanya Pak Sendisi menalkin. Habis sekolah baru. Iyalah yang kita sawat dia pergi. Jadi kita di situ pergi sini. Bekas sebuah utul nortinya lagi. Si mau dengarnya Pak Sendisi berceramah tu. Saya selalu duduk. Kita dengar macam ni yang menarikh. Selalu pergi sini mesti diulang-ulang. Kalau Pak Sendisi kita tu ganti untuk Abah Syakir ganti untuk menarikh orang di bangkit. Dia dah tua juga lah. Waktu kita banyak Pak Harto dah meninggal. Pak Jet tu malas lagi si muda. Dalam 1000 kali orang datang kali ada lagi 2 kali lagi orang. Malas. Yang banyak orang apa namanya Radin Syarif Abdullah. Disebut kami Abah. Abah Pak. Akif. Akif aja macam ni. Okey. Dia nak ngaji umur dia dekat contohnya sama umur dengan lepas tiap harinya datang nolong menerkim pergi ke Solaya. Apa arti tawassul dia? Amalan mendekatkan diri kepada Allah dengan amalan yang sah, yang saleh, yang si saleh. Walaupun mendekat diri si pakai macam ilmu apa nama wujudiyah ya. Wahdaniyah dia. Ya si saleh ya. Kenapa? Kerana menyentuhkan Allah. Dan apa namanya ada amalan. Apa amalannya banyak kita kerja batik. Macam kita di Bid'ah Khidmat dia tiap-tiap malam Rabu satu amalan yang tetap kita dinamakan khataman. Apa arti khataman? Panjang mannya. Khataman. Kalau khataman pendek. Arti dia ada 8 amalan. Ada 8 amalan dia, kemudian digumpul. Dimulai dengan tawassul untuk Ahmad Baqir. Sudah dah negara. Syekh Ahmad Baqir. Bekas ya, habis selesai disambung dengan amalan apa namanya? Syekh Hawajikan. Dah 2. Bekas siapa lagi? Syekh apa? Syekh Al-Muzahir. Muzahir. Imam Ar-Rabbani. Yang kata dia.
Yang keempat Al-Muzahir. Yang kelima Syekh Abdul Qadir Jailani. Yang keenam siapa? Yang keenam ya Syekhul Mukarram. Ya, yang apa itu yang keenam? Yang keenam ya? Abah. Bekas ya Syekh Hawajikan Anak Sabandi. Bekas ya baru Imam Murabbani. Maksum. Jadi 6 ya dikumpul. Jadi khatam jamak, khatamun satu, khataman dijamak semua jadi khataman. Jamak ya, ingat ya. So, apa arti khataman? Jamak bagi satu khatam. Satu khatamun. Kalau lebih 2, 3 ada sampai berapa kata yang namanya khataman, panjang mannya. Ada nun di belakang macam tu. Oh. Ini khataman. Ada kitab kan? Ia digelarkan khataman untuk tetangga. Itu yang saya dapat dari Singapura. Terus Singapura ada malah. Situ pula kita akan malah lah. Khataman yang macam tu tulis. Khataman kha ta alif kha ta mim alif nun khataman panjang mannya. Ia jamak bagi apa? Bagi satu khataman. Khatamun. Jadi baca khataman. Kenapa? Kena amalan digumpul. Tidak amalan dalapan digumpul, diamalkan pada satu masa. Ia digelarkan khataman namanya. Ingat. Tapi kalau kita tanya, apa arti khataman? Khataman, kami sih tahu. Khataman tu digumpul amalan wali ya, diamal sekali. So, ia panjang. Amalan tu kalau penuh, dibacakan amalan kamil 8 jam bawanya habis. Leput kita. Abah nombor nyuah kita ngabak kada aja. 3 jam sudah kita gelisah. 2 jam dah habis. 8 jam. Bayangkan alam nasrah ya mesti dibaca 80 kali. Kuluhu 500 kali. Berapa jam kita ngencang kuluhu? Alam nasrah 80 kali ya. Makan jam juga ya. Dekat no, sejam makannya kalau cepat. Sama tiap-tiap satu khataman mesti 100. Bayangkan. 8 khataman 800. Salawat aja. Segala ya khafi lutfi tak kurang daripada 100. La ilallah 100. Banyak. Ni'mal wala 100. Tapi di bawah kita enggak apa-apa. Boleh kita anggap 10, kadang 7, boleh nak apa. Tapi semua bacaan dia diamalkan. Dia arti khataman yang kata. Khataman adalah artinya jamak daripada khataman. Khataman jamak daripada perkataan khataman ini. Dimulai dari Syekh Ahmad Baqir, bukan Syekh Hawajikan, bukan Syekh Imam Murabbani, bukan Syekh Al-Muzahir, bukan dia Syekh Abdul Qadir Jailani, bukan dia Syekhul Mukarram, bukan dia Hawajihan Naqsyabandi, bukan dia Maksum, Imam Maksum. Panjang namanya. InsyaAllah untuk saya akan betul straight kelak diterjemah semua amalan-amalan yang diajar oleh Abah tu kita harus tahu erti. Kerana ada ulama madah Quran, si tahu erti diberi pahala. Hadis Nabi, si tahu erti diberi pahala. Amalan-amalan para awliya yang bukan daripada Nabi, bukan daripada hadis Nabi dan bukan daripada wahyu, si tahu mana, ni si diham dan si diberi pahala. Orang nak kita. Ada orang madah Quran bukan macam kita baca surat Habar Cina tak kalau kata macam memang tak ada pahala. Kita tahu macam apa kita silap. Tapi Quran walaupun kita tahu mana diberi pahala. Tinggal lagi pahalanya besar kecil Tuhan akan beri. Kena Quran, kena hadis. Tapi kalau bukan hadis mesti tahu maknanya baru diberi pahala. Sekadar asyik diharam.
Datuk akan kita terjemah semuanya. Mana-mana khataman tu, mana-mana tawassul, semua kita akan terjemah. Kita sertakan, saya wakil terkin di Sawakan. Kalau saya meninggal, kita sudah ada panduan. Nah, tahu mana-mana yang kita baca. Waktu itu kita banyak sih tahu. Kita baca. Ingat ya. Ya artiqa khataman. Baca arti tawassul macam ni yang bermula dengan ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Perkataan bunyi apa namanya? Ya bunyi bacaan tawassul. Apa arti tawassul tu? Amalan untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Taala dengan melaksanakan amalan yang saleh. Tawassul nak tujuh ya sebelum kita khataman mesti dibaca habis. Baca habis ya, cara bacanya ada beberapa macam. Boleh dibaca tawassul semua. Jadi sekali buat kita macam teh, boleh juga. Baca tawassul dulu. Sambung sampai habis. Min waladi Adama ila yaumil qiyamah. Ada siapa? Min waladi, ya asalnya bukan min waladun, bukan min waladin, min waladi Adama ila yaumil qiyamah. Ini siapa? So kita tengok no asli dalam bahasa Arab yang ditulis oleh Al-Murrum Pak Umar. Dia seorang bahaya. Baca min waladi Adama ila yaumil, macam demikian. Summa ila arwahi jamil mu'minina wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat min masyariqil ardi ila magharibiha wa min yaminiha ila shimaliha wa min qafin ila qafin min waladi Adama ila yaumin min waladi. Ini singat. Ada orang baca min waladin atau min ladun, ada macam kata ya. Tapi bacaan macam yang di sini juga disalahkan, tapi kita makin original. Kenapa Umar yang disuruh dia belah bahan menulis ya, yang ambil odok dulu. Disalahkan kita ya. Kemudian apa namanya? Waktu terkin dia mengatasi penjabah saya ya saya berapa setuju. Dia nyanti saya. Siapa sukanya karena soal saya, siapa sukanya. Ada apa namanya bunyi tawassul dia. Summa ila ruhi ahli silsilatil qadiriyati wan naqsyabandiyah wa jami'i ahli turuqi khususan ila hadrati sultanil awliya'i ghawthil a'zam qutbil alamin as-sayyid Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrah wa hadrat Syekh Abil Qasim Junaidil Baghdadi. Ingat ya, as-sayyid Syekh Abil Qasim, jangan macamnya lebih ringan ya. Wa hadrat Syekh Abil Qasim Junaidil Baghdadi wa hadrat Syekh Ma'ruf Al-Karhi wa hadrat Syekh Siris Saqati wa hadrat Syekh Habib Al-Adami wa hadrat Syekh Hasan Al-Basri wa hadrat Syekh Ja'far As-Sadiq, boleh Ja'far As-Sadiq pun boleh, wa hadrat Syekh Yusuf bekas apa Ja'far Sadiq ya? Yusuf Al-Hamdani ataupun Hamadani. Ya nama negeri ya, dua macam. Boleh baca Hamdani, boleh baca Hamadani. Ya nama daerah. Bekas ya. Wa hadrat Syekh Abi Yazid Bistami. Yang eloknya berarti adalah Jabis. Wa hadrat Syekh Abi Yazid Bistami. Bekas ya.
وحضرة الشيخ Syah banyak Syah Bahaiddin kawannya. Waktu itu Syekh Bahaiddin An-Naqsyabandi. Syah bacanya. Syah tu raja. Rajanya yang besar. Waktu itu Syekh Syah Bahaiddin An-Naqsyabandi. Bekas apa? Waktu Syekh Imam Rabbani ada. Dan Syekh Imamir Rabbani. Kenanya ada ilah yang bukan mur, bukan mar, ilah. Yang Syekh Imamir Rabbani. Bekas yang baru Syekhinal Mukarram. Di sini apa namanya? Boleh dibaca Mukarram, boleh tak dibaca. Semua Mukarram semua silaya. Siapa dapat malam Mukarram Al-Mukhzajani? Kenanya si Mukarram? Akhirnya lebih besar ke pangkat Abah Sepuh dengan Syekh Abdul siapa Abah? Kepada Bagaimana Abdul Qadir Jalani singgah Mukarram? Tak muskil benar-benar ya. Nah. Waktu Syekhina Al-Mukarram apa nama? Syekh Abdullah, bukan Abdullah. Syekh Abdullahil Mubarak bin Nuri Muhammad Nuri apa nama, bukan Nuri bin Nuri Muhammad, bukan dia. Waktu Syekhin Al-Mukarram Syekh Ahmad Sahibil Wafa Tajil Arifin. Pak Gaus sekongkol dengan saya. Mereka tidak pakai itu, kata Pak Gaus. Itu yang betul. Tanya dengan Syekh Arab itu ucapannya betul. Jadi kita nisi engkah karim Malaysia. Si buah engkah telah Malaysia. Ikut yang original bahaya. Ingat tu saya tanya lagi. ثم نروى أهل السلسلة القادرية والنقشبندية وجميع أهل الطرق خصوصا إلى حضرة السلطان الأولياء غوث الأعظم قطب العالمين السيد الشيخ عبد القادر الجيلاني قدس الله سره وحضرة الشيخ أبي القاسم الجنيدي البغدادي وحضرة الشيخ معروف في الكرخي وحضرة الشيخ سيري الساقطي وحضرة الشيخ حبيب العجمي وحضرة الشيخ حسن البصري وحضرة الشيخ Yusufan Ja'far As-Sadiq. Sadiq banyak Sadiq ya. Bukan Sadiq macam baca apa namanya si rumah kita ya. Si pun rumah ya. Haji Win. Waktu itu Syekh Ja'farnya Sadiq. Sadiq itu uang yang benar. Bukan waktu itu siapa ya? Yusufan Hamdani atau Hamadani. Bukan siapa waktu Syekh Abi Yazid Bistami. Waktu Syekh Bahaiddin An-Naqsyabandi. Bukan siapa waktu Syekh Imamir Rabbani. Waktu Syekh siapa bukan siapa? Waktu Syekhina Al-Mukarram pada kapilah mana boleh pakai. Aku kita akan sudah mapal. Waktu Syekhina Syekh Abdullah Al-Mubarak bin Nuri Muhammad. Kasi waktu Syekhina Al-Mukarram Syekh Ahmad Sahibil Wafa Tajil Arifin. Al-Fatihah. Tapi bukan saya mengharam kalau kita nyebut Karim saya nyebut. Tapi ia original. Kerana ia nak settle mak dia pun muda abah ya. Setelah abah meninggal ditambah ada karim, ditambah ada apa dia. Ditambah
Artinya nak ajar abah masih cukup dah. Betul kan? Makanya kita tafakir kan. Ya. Apa nama lafaz tu? Ya nama tawassul namanya. Untuk mendekat diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah bukan mudah apalagi berkasih yang perlu saya datang kita situ tadi. Di belakang situ dalam kitab tu diterangkan apa namanya mengenai ada silsilah nama para mursyid yang akan kita terangkan. Kemudian makna-makna doa itu akan diterang supaya kita apa namanya sahih apa yang kita baca. Mumpuklah kalau kita dapat menghafal makna dalam mutak kita. Bagus lagi kalau saya dapat kita ada surat lah kita malah jadi malah putus set. Kemudian dosa besar Rumi itu diterjemah dengan bahasa Melayu yang sesuai dengan bahasa kita. Jadi kita buat. Kemudian kami waktu terkin ada etika untuk menelkin. Itu yang dikira abah dengan saya lah. Itu etikanya. Jadi cara menelkin dia seluruh waktu terkin si boleh keluar dari situ. Dalam kitab tu apa menelkin tak boleh panjang. Kalau kita mau panjang pun boleh, ya terserah dengan wakil terkin lah. Tapi nyempun madah paling lama setengah jam. Kalau nak boleh lebih, kalau nyempun dalam masa 15 minit selesai. Kelaknya katanya akan pandai datang memberi faham kepada orang yang mengamal. Jadi amalan tu bukan amalan fardu ain dalam syar'i. Itu fardu ain dalam sinai. Dalam tasawuf tu ada dua fardu ainnya. Fardu ain syar'i, fardu ain sinai. Sinai itu yang dibuat oleh organisasi tarekat dunia. Macam kita akan belum ngamal tarekat tu, si wajib bang kita. Kami orang udah ngamal jadi wajib. Berdosa. Mangsa berdosa kami kalau si ngamal tarekat lepas sembahyang. Bagi kita yang belum yang belum tahu, si berdosa banyak. Nada je makan kita. Rezeki nada. Tapi bagi orang yang sudah berjanji setia, nya merasa berdosa. Payahlah bayar qada. Bayar. Waktu ni kita semua kurang, kalau bayar qada semua kurang kita zikir 165 kali, ia bayar qada lah. Satu waktu kita tinggal zikir, hutang kita paling sikit kita bayar 165. Iya. Jadi nama qada namanya. Apa nama wajib ya? Wajib sinai sad nun alif ain ya sina. Apa artinya? Yang telah disepakati oleh ahli tasawuf. Jadi wajib ya. Wajib dengan ahli tasawuf. Tapi orang yang si ahli tarekat si wajibnya. Kenapa? Mengamal tarekat bukan fardu ain. Tapi menjadi fardu kepada ahli tarekat. Sebabnya ada arti amal tarekat tu kalau betul diamal macam-macam perkara ajaib yang Tuhan kurniakan kita. Banyak kita belum masalah. Banyak perkara ajaib yang bagus. So kita tanggal sidaya. Sidaya mudah dimakbul Tuhan ya. Sidaya sama-sama berangkat jam 8 pagi. Pakai bas, pakai kereta, menuju Suralaya. Kita datang pukul 5, dia pukul 3 sudah ada Suralaya. Macam ni cara Tuhan mempercepat macam ya. Apa kata orang-orang lagi? Bumi itu dia dikarunnya. Ya, apa kemuliaan para aulia Allah. Banyak. Abah Hanum dia kereta udah kondem 2-3 tahun. So si minyak start beri bateri dapat berjalan. Si dia repair. Bukan saya pulang balik rosak baru. Bateri aja. Pernah berlaku pasport almarhum Ustaz Marzuki tinggal di Surabaya kena berebut dok jaga Abah Hanum dia apa di Jakarta. Lupa. Dah nak pulang pasportnya masih dia tinggal Surabaya. Udah yang marah tingginya kena lupa. Ayah Abah Hanum sakit ada ngambil pasport. Bila hanya ngambil pasport pulang Surabaya.
Terpesut kau katanya. Pesut jelas tinggal sunun. No ayah dapat dia bisa pengantar ya. Ya, keramahnya amalan mereka. Banyak orang itu supaya orang kita lah untuk ayah nak berani. Mungkin Pak Taha mari kalau nya pergi Abah Hanum ada kau sekat tu aja bukan aja kau pulang. Kau hantar saya tu sampai ke Cirebon aja. Kau jangan lepas pula ya. Padahal kita pergi semangat. Tak boleh Abah tak ngizin. Takutnya. Baca ya keramahnya. Dua tahun kemudian dia mengenai hal amalan insyaAllah. Setelah kita akan mengalus lagi dihalus bacaan-bacaan semua akan apa kita buat. InsyaAllah kita akan atau bagus kita akan kita insyaAllah. Mana yang dapat kita bantu kita bantu si Ustaz Hasbi kita bantu untuk nulis Arabnya. Nah, kita akan buat insyaAllah. Saya kata tadi kita ada uduk kah? Sudah. Ada siapa betul ambil uduk ya? Siapa sudah ada alhamdulillah. Untuk kita mulai caranya dan itu ada etika saya baca dan kita ikut sama-sama ya. Lepas saya baca doa ke akhir. Kerana itu kita diterima untuk zikir Naqsyabandi aja, bukan Qadri aja. Ayat datang buat kita mengenal hal Naqsyabandi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Kita baca wasiat dia. Usikum ibadallah, baca. Usikum ibadallah. Wa iyaya bitaqwallah. Wa iyaya bitaqwallah. Allahumma ftah li. Allahumma